talofa Samoa APAAU o le talalelei mo oi. Sia ualofa talofa ele nei fo ia sufou. E te lei loa ina mea uma. Po le ale tele o lo wata mai. Ma tele o faa ilonga ua maua mai le aonga mau lava sa ilinga. E faa manatu atu ia te oi. E iei lava le mutaanga o lo wata mai. E iei le taime sa vali mai iei le fo mai mawhai mai. Faa mali atu ua silinga se tonga fiti. E faa pena fo i le lo ia. E feio fo i lana ko keis. Po le insinia. Ka muta fai a onga. E o lava i le fai fe au. O le winga la o le tala. Tau mawhai e tau fiofi lau si la fia. Ma aua le so ona asosi pisi nisi aisi. E wa ai le leilo loto i fali. Tu ule ava noa isi tangata e tau te tala i fo i la tau. Ai aua le fau maa lo i manatu ma mea uma. Awa e iei lava lo mutaanga. Whemele upo le poto. Faataoto e sfulua, whai upo e luasu matou. O le tangata ma fau fau. Na te ufi lona poto. A o loto e vale lea. E wha alau tele lo la tau valea. Samoa o la tatalu. Le atua tolu tasi pa i ai. Ia ea o mai a te au. Ia o wiloa e iai lo umutaanga. Ia o mai pea lau tuspa ia o wiloa na mafau fau lelei. Whaaftai le malosi. Ma le poto wo o maua mai a te oe. Ono Yesu keriso wala tuai la mātou tatalu. Amene. Manuia faiva o le nei asu.